Ngayon isagot ko ito may isang request. Kanta lang dato apo kanta lang in request na. Apay ingat da, nagiti chismosa, no nagtitipon da. Amin nga aglabas, iti nyos pida, isut tapik da. Amin nga karuba, ket madilaw da, isut pagrugyan aga-apa. Tati saot maysa, ipadanon da, no di makisayan, ket nainayunan dagitay. Salit nga chismosa, agaramid istorya, iwaras-waras da, di nga makatal na, dagiting iungiwat da, gapot da kes nga apal dati datuma. Ay nakakatawa laeng perperjenda karubada. At dan tumetlang iti aldaw, dumteng ti karma, dagiti inaramid mo, ipadam at tao, ketlak amin to. Di mukat ammo, dagita gagayem mo, adut sa udat, liklikod mo. Tati ammum no sikap, di nakasango, ay nagsaya at da, ngem nabudbudo pa'y ngiwat da. Salit nga chismosa, agaramid istorya, iwaras-waras da, di nga makatal na, dagiting iungiwat da, gaput da kes nga apal dati datuma. Ay nakakatawa laeng perperjenda kakatuwada. Awan prenot ngiw-ngiwat da, salit nga chismosa, agaramid istorya, iwaras-waras da, di nga makatal na, dagiting iungiwat da, gaput da kes nga apal dati datuma. Ay nakakatawa laeng perperjenda kakatuwada. Ayan, kanta lang gaya ako. Ay nakakatawa laeng perperjenda kakatuwada.